Alum bơni abih bang met wa ñu ƀôn sang, Jrai New Free bơni grăp hrơi mông kơ hơnai tơ ayŏng tơ kơmơi kiăng yet lê, ră anai ta ƀuh lŏm ta ƀing Yuan anai klin anai ñu rŭng răng. Kơnuk kơna Yuan anai lĕ, hrơi tơm brơi, tơm dih mơi hmư̆, kơ tơlơi pơhing anai lĕ mơi lăng. Lu ană tring ƀôn sang lĕ ră kơmơi ñu lĕ arăng mă mă yơh, mă Ju hă mă Lư, ih Thanh mă Sơn. Ñu đuaĭ čơlah čơlap yơh. Anŭn ñu lĕ. Anŭn kâo lăng kâo tlô ƀing cộng sản Yuan, yua hơget ñu hmâo tlô hă, ñu mĭn hă. Rơnŭk tơ anai arăng yap anŭn 4.0. Tah mă mơ̆ng thâo mơ̆ng Facebook, YouTube. Mơ̆ng thời sự arăng ƀuh. Bơ anai ta dŏ ta thâo hiăp tơ anai dŏ hiăp ƀiă ñu lĕ arăng mă yơh. Hlơi tui ñu, rơmô kơ ƀiă kơ kăn tui lĕ mơ̆n. Hiư̆m pă tui ih lăng kơnuk kơna kơ đảng cộng sản Việt Nam ƀing Yuan anai ñu nao mă bruă hơnai lĕ ƀing wăt Jrai ta mơ̆ng ngă công an ñu hiăp tui anai. Yua hơget tui anŭn. Anai kâo bơni kơ abih bang ayŏng adơi met wa, mơi wăt čơpă, wăt čơtlam dih. Wăt čơtlam. Yuan abih lan laih. Yuan abih lan laih. Đưm hlâo dih, yua arăng lĕ akhan anŭn, kơpai plư anŭn. Lĕ brơi hĭ kơbiă anŭn kơ ñu mơ̆. Anŭn plư anŭn, anŭn brơi mă čah lĕ rŏn, tơ hneng anai tŏng mă čeng anai. Eo čah lĕ rŏn trŭn mă đŏh kơbiă lĕ đuaĭ. Dua hrơi kơ hơčuh tlê, mă truh ƀă kĕ anŭn hơčuh yơh tlê anŭn. Kơpai plư anŭn. Anai hlâo Yuan mơ̆ anŭn plư hlâo. Anai Yuan abih lan laih. Ayŏng adơi ƀôn sang. Abih lan laih. Hlâo lĕ plư ană Jrai ƀe ta lĕ ƀut, ñu mă anŭn la ta. Lĕ plư ayŏng adơi ta krao sŭ, ayŏng adơi ta thâo abih laih anai. Ƀôn sang ta thâo abih laih mơ̆n. Anŭn yơh. Hơdră Yuan ngă. Lơ ƀla arăng pơanăp ti ƀu UN lĕ mơ̆ kơ quốc tế arăng thâo abih laih. Jing tơƀuh lăn nao ta. Anŭn yơh. Jing hĭ tơ mơ̆t lô dong. Mơ̆t lô dong. Mơ̆t lô dong. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Anai, hrơi ơm anai. Ơm anai, ta đánh vị mơ̆ng ơm anai, mơ̆ng brơi ta ƀuh. Mơi dŏ pơ anai rĭm hrơi mơi thâo, ñu lĕ mơi dŏ ƀôn dih ñu theo dõi mơi, mơi dŏ pơ anai mơi theo dõi ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Pă ñu nao, pă ñu dŏ, pă ñu nao, pă ñu dŏ ƀu abih. Ñu nao plư ƀôn sang ta anai, ñu nao ngă kơ plak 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 ta anai, ñu nao pơ sang jơnum ƀôn lan ta anai, ñu plư tơdao nao anai, nao anai, mơi ƀuh abih, thâo abih yơh. Mơi ƀuh abih yơh, anai jing tơƀuh lan ta kơpai, tơƀuh lan plư ta, djơ̆ čing. Djơ̆ čing. Djơ̆ čing anai. Anai ayŏng adơi ƀôn sang hă. Anai, ƀar ƀôn sang ta ƀu đam. Ƀar ayŏng adơi ta ƀu đam, ƀar amĭ ama ta, tăk amĭ ama ta ƀu đam. Ƀu djơ̆ ƀu đam mơ̆, amĭ ama ƀu kiăng hiăp mơ̆ ñu. Ƀu kiăng hiăp mơ̆ ñu. Lăng ñu khŏ laih. Ñu khŏ laih. Tơ mơ̆t lô tah Yuan. Điên rồi, ñu kinh điên rồi. Điên rồi. Điên rồi. Mơ̆t trĭ Yuan tlŏ. Mơ̆t trĭ Yuan tlŏ Covid lu thế này. Với lại Jrai ƀe ta, với lại tlŏ Jrai Trung Quốc ñu lĕ ƀing ƀe tlŏ ơi. Pơ ñu Covid ta tui ñu tlŏ ñu tui. Công an tui với lắm ƀôn sang. Lĕ ră mă ta yơh ñu lĕ. Lĕ, anai mơ̆ brơi mơ̆ tlao, brơi mơ̆ tlao. Mơi anai ayŏng adơi, ơm groh, tlam groh, hrơi dơ̆ng groh, groh anai nao yơh, groh kơ Yuan klin mă lăn tlam, lăn hmai djuh ta, krư̆ met wa khŏm duôn ta, plư ta đaŏ lăn anai, plư đaŏ lăn adih. Tui yơh mơi mơi ƀu hmư̆ yơh, đaŏ lăn anai mơi mơi ta đaŏ mơ̆ng đưm laih. Anai mơ̆ mơi Yuan anai mơi mrâo anai mơi lĕ put ñu laih. Mơi ƀu hmư̆, mơi ƀu djơ̆ lĕ. Akhan đưm lĕ, ƀing anŭn, ơi mtao, ƀing ơi sing anŭn. Hmư̆ ƀơ̆ng ơi ƀeh kơpai. Mơi anai, anăk čô ơi adih, anăk Đêga, mơnuih pô lŏn. Yuan kơ trŭn anai mrâo anai lĕ put hĭ Yuan ta. Mơi tlao anai yua kơ anai ƀôn sang ayŏng adơi. Mơi mơ̆ brui mơi čơnai nač mơ̆, mơi lŏn ngot mơ̆, nač ning mơ̆. Mơi tlao tlao mơi. Lĕ anăm plư ƀôn sang kơ anai, đăm mơ̆ ơ mă Ju, đăm mơ̆ ơ mă Lư, đăm mơ̆ ơ mă Sơn, đăm mơ̆ ơi Thanh. Mă Lư, Thanh, mă Sơn lĕ arăng mă khuă laih. Lĕ mă Ju kơ tŏh lăng weh, đăm lĕ kâo anai lĕ ƀơ̆ng đuaĭ anai. Ƀơ̆ng mơnơ̆ng ai lĕ. Ƀơ̆ng mơnơ̆ng ai ayŏng adơi ƀôn sang. Mơi anai. Nŏ hên. Kiăng rơmô ƀơ̆ng rơmô lĕ. Kiăng rơmô ƀơ̆ng rơmô, kiăng wĕč ƀơ̆ng wĕč, kiăng ƀơ̆ng kan ƀơ̆ng kan. Lĕ kơ ta wă ta tlaih soh tơlơi phiăn arăng. Ta thâo tui tơlơi juăt arăng. Tơlơi khăp arăng. Pŭ kơ mơnuih arăng pô lŏn. Arăng pap ta. Anŭn yơh. Ƀu djơ̆ anai kơ tŭ juă yơh Yuan anai čere đoàn kết, lĕ kơ mơi kơ čere đoàn kết anai pơtruh pơ sang jơnum ƀu du lah. Anŭn ñu nao. Anai truh pơ sang jơnum ƀu du yơh, lĕ kơ ƀing ƀu du anŭn. Lĕ ƀing wơ̆t kơ mơ̆ anăk kâo kơ, mơ̆ anăk kâo kơ anai kơ thâo lĕ. Ta đuaĭ kơ pơthâo mơ̆ anăk ta anŭn. Ƀôn sang ta đuaĭ kơ pơthâo, ta đuaĭ ƀu tăm đuaĭ tăm lĕ ñu. Anŭn yơh. Anai kơ lĕ, ƀing bruă ƀôn sang ayŏng adơi. Mơi kơ mơdah nanao, rĭm hrơi lĕ nanao. Yua kơ mơi kơ ƀuh, yua kơ mơi kơ thâo. Anai kơ ƀôn sang lĕ anai. Đăm mơ̆ ơ mă Ju, đăm mơ̆ ơ mă Sơn, mă Ju, mă Lư, mă ơi Thanh. Anŭn ñu hơi anŭn čere ñu lĕ. Ƀing ta tăm čere ñu hơi. Ñu pia hĭ rup ta, ƀing ñu pia hĭ rup ta. Rup ih. Rup mă Sơn. Rup ih Thanh ñu pia. Rup kâo anŭn ñu lĕ, rup ih tŏh lăng, rup tŏh pơtlê ñu lĕ kâo. Anai kâo lĕ tơi. Kâo ƀuh ta anŭn mơnua biă mă. Mơnua. Ih lăng ih thâo mơ̆ ñu pơtô lăm hơpuh sang jơnum anŭn ñu pia sa ih. Lăm hơpuh huyện Phú Thiện, huyện Krông Pa anŭn tŭm tŏ puh sang jơnum. Rĭm ană plơi tŭm rơbâo kơ mơnuih. Ñu pia anai rup ih thâo mơ̆ ñu pơtô rup tơ anŭn. Prăk pơmă lah. Prăk lah. Jing nổi tiếng mơ̆ ta anai. Nổi tiếng, nổi tiếng. Rup ta ih lĕ ñu ƀơ̆ng lơi mơ̆ rup ta ih. Nổi tiếng mơ̆n lah. Pơ lĕ huĭ kơ tao, tơ̆ng lĕ anai, lĕ mơ̆ hăng mă. Tơ̆ng anŭn kâo čăt tlao, mơ̆ anŭn min anŭn tlao yang tơ. Kơ anai biă yua rup tao. Biă yua rup tơ̆ng yơh. Lĕ arăng mă lĕ yơh, mă lư, mă sơn, lĕ mă čut, tăp mă tlia yơh, tŏh lu wang anai. Anŭn ñu lĕ. Anai kâo bơni mơ̆ ñu tơi, kâo bơni yơh kơ yua ñu mă tơm brơi tơm tih ƀing thun tha kơ ƀu thâo điện thoại ôh. Kơ thâo ƀuh rup ta kơ ƀu thâo. Yơh, yơh. Hơnai ñu tơ̆ng pơdah brơi ană ƀôn sang. Ñu ƀing miên wia khom tuan pian rup. Lĕ rup mă lư anai, rup Thanh, rup mă Chu anai. Ñu lĕ, ô, biă tơm brơi tih kơ ƀuh công an pian kơ hŏk ai kơ. Kơ thâo. Kơ thâo yua điện thoại yơh. Kơ ƀuh rup công an pian kơ lăng mă tơ ơi kơ. Ơ, lah. Pơ ƀôn sang ta kơ mơ̆ng đưm đă ră hlâo kơ ƀuh đa ƀơi điện thoại ƀing thâo, điện thoại, điện thoại ƀuh ta hŏ. Ƀu ƀing ƀu thâo điện thoại. Ƀu ƀing tha kơ đưm, kơ ƀing thâo kơ điện thoại. Ƀu ñu biă anai kơ ƀuh ta mă ră. Anŭn ƀôn sang ta, ƀu ñu tlao ta. Tŏ đi Yuan anai. Yuan mluk lĕ, mluk ƀing mluk lĕ, tư lĕ, LC mŭt lĕ. LC lĕ hăm đưm sĭn mŭt ƀing kơ ñu luang ƀing lĕ Yuan. Anai yang tơ ƀôn sang. Mơ̆ng anai ta lĕ, hơi ƀuh yơh. Met wa khom tuan nah, ta mơnuih pô lŏn ala Yuan tơjuă mă lŏn ala ta, mă kơ mơtao ta, pơdjai ta, krư̆ kơdal ta. Anai ta abih bang bruă đăm mơ̆ Yuan nah. Ƀu mă khô lĕ anai lĕ. Khi chiến tranh có dao, có rựa, có coi que, có gì cứ cầm thôi. Ñu lĕ. Ta anai ăt sai mơ̆. Kơ hrơi. Anŭn yơh. Dah Ơi Adai hmâo pran jua, hmâo tơlơi, hmâo tơlơi khăp, tơlơi pap, hmâo tơlơi rơm tưh pran jua. Ƀing ih hmâo dao, djă dao, hmâo bŏk, djă bŏk, hmâo gai, djă gai, hmâo hrao, djă hrao, hmâo ƀăng kơsu, djă ƀăng kơsu, yang tơ ƀôn sang. Anăm huĭ ơi. Anăm huĭ ơi. Dao yơh. Arăng jrah hŏ đăm kơtun un phañ đăm tŭ kơ wang đăm lui yơh. Lơnge lŏn ala, lŏn ala ta. Yua lŏn ala Yuan ơ, Yuan anŭn dŏ pơ mrâo anai. Dah ƀing ngă Ơi Adai kơ ngă mơ̆ mơ̆. Anŭn yơh. Anŭn abih bang bruă, tơm arăng ĕp sem lăng ƀôn sang ta. Plư ta, mplač ta. Pơ ƀôn sang ta ăt msĕ mơ̆. Pơ ƀing ta đaŏ lĕ Ơi Adai lĕ mơ̆ ơi Yuan ta. Mŭt kơ Yuan. Mŭt kơ Yuan. Mŭt đaŏ Yuan. Mŭt kơ Yuan lĕ Yuan plư abih anŭn. Krăp ƀôn sang ta anŭn. Pơdjai ƀôn sang ta anŭn. Anŭn lĕ ta hmâo tơlơi đaŏ lĕ. Anai arăng tơ sem duah arăng đăm lĕ arăng pơphun djă tơlơi đaŏ. Pơ mục sư pah pah tơña ih, mục sư plơi ih tŭm čô. Mục sư ƀôn kâo dua tlâo čô ih lah. Dua tlâo. Kơ tơdet mơ̆n mơ̆n ră anai pơanăn kâo lĕ rơngot mơ̆n mă sang anŏ, tơdah mơ̆ tơdah ră Ơi Adai truh anŭn ta kâo khai abih wơh. Tơ lŏn lơnge tơlơi mơak kâo khai abih kâo ƀuh abih thâo abih yơh. Kơ ƀôn Lang tŭm čô, ƀôn Du tŭm čô, ƀôn Lang lĕ kơ anăn yơh. Pô lĕ, lĕ anŭn, hơgah pă kơ jing pă čô juh čô. Mă lĕ anŭn. Jing yang sat dua drơi đing eo, dua drơi đing hnuă anŭn. Anŭn, Thuy anŭn. Thuy. Baptit. Lĕ juh drơi yang sat kiăng mŭt anŭn lĕ. Juh drơi, tơm tlâo drơi tŭ kơ wir pơ anŭn, tơm dar ƀă, đa keng êpa, đa, hăng, hăng ta. Đa mơ̆ ruah ƀôn, đa yang sat tŭ tlâo drơi tŭ mŭt. Yua kơ ñu ka ƀu dưi mŭt tlâo drơi anŭn. Kơ yua tơlơi ka kơ kĕt leh abih yơh anŭn lah. Ka abih yơh jing. Ka abih yơh, yơh mŭt nơ lĕ dŏ pơmĭn mơ̆ kơ ta, anŭn čơreh abih ai. Anŭn hă? Mŭt nơ, mŭt nơ thâo hluh mơ̆ kơ ta. Đa dŏ mă, mŭt mă pă lŏ jing jai, mŭt mă pă. Mŭt tŭ lơbu rem ta mŭt tŭ čuh lah, đam ta. Tơ rup tơ mơ̆n dah anŭn yang ta. Mă Thuy ê? Ê Thuy, anai Thuy. Ê Thuy ê? Anai Thuy. Lŏn anăm anai ñu? Anŭn, mă Yut. Mă Yut ê? Anŭn. Pap ñu mơ̆ gơ̆ ê. Mă ñu lŏ kơ đaŏ sĭt lah, pă lah. Kơ lĕ mơ̆n, kơ lĕ abih bang ană anai, ană anai, ană anai. Mơi tha lĕ mă lĕ ƀu ƀuh tha truh ƀu rai hơi ƀuh mơ̆n. Ñu lĕ ta lŏn ala ta tơlơi đaŏ anŭn mơ̆ sĭt ñu lĕ. Mă kơ lĕ. Mă tơ̆k mă ñu anai Mi lah, Simon anŭn, anŭn tui ñu pơčar Mi. Mi lĕ anai? Mi tơ̆k, Simon anŭn. Ƀu Mi lah. Ñu hơi jăm tơi ñu tŭ kơnang pơdih yơh. Tơ̆k mă, Thuy yơh. Rơngot mơ̆n kơ ƀôn sang ta. Yua mơ̆ kơ lĕ anai mơ̆ kơ ƀuh jam ƀing ih, yua pơjing tlao ƀing ih. Ƀing hơi mơ̆ kơ čơt tlao hĭ dơ̆ng mơ̆ lĕ arăng năm plư năm plai ta lĕ mơ̆. Nao mă mơi. Lĕ anai lĕ kơ ăn lĕ nao mă mơi dơ̆ng. Krư̆ mơi dơ̆ng pơ anai lĕ. Lĕ biă hĭ rup brơi ană ƀôn sang ƀuh dơ̆ng. Biă ană rup brơi ƀôn sang ƀuh dơ̆ng. Lĕ dua dơ̆ng arăng mơ̆ mơi kơ pơ anai. Anŭn lĕ ƀu mơ̆ mơi kơ pơ anai, mơ̆ hĭ Yuan anŭn, anŭn. Lah. Mơ̆ mơi kơ yơh, mơ̆ kơ anăk Đêga. Mơnŭ tlê kơ tơjŏ, mơnŭ tlê kơ, mơnŭ ƀôn kơ tơjŏ, mơnŭ ƀôn, mơnŭ tlê kơ tơjŏ, thĕ ƀing kơ gơ̆m nao ih. Anŭn yơh. Anai thâo nao lĕ, ta anăk čơreh ƀe ta ăn sĕ kơ. Tơlơi Yuan, ĕp lah mơ̆ drơi mơ̆ anai sĭ ñu, kŏn kĭ ñu. Ƀôn sang ta anai tơ mơ̆ prăk. Ta mơ̆ sĭ mơ̆ kŏn kĭ, ta mơ̆ kŏn kĭ, čuh mơtam anŭn. Mơ̆ ta, ƀôn sang ta anai yơh. Anŭn ƀôn sang ta ƀôn sang yang tui. Tơlơi hơdip mơda ta mơ̆ đưm đă ră hlâo mơ̆ tơlơi khăp tơlơi pap. Ngă ƀơ̆ng sang đưm đă ră hlâo. Ngă mơhrăm anai lah, sang čre lah, sang lah. Kâo hlang anai, kĕ, kâo hlang anai, kâo hlang kĕ, kâo hlang anai. Mơ̆n đưm lŏ, đưm lŏ ƀơ̆ng sang, ƀơ̆ng anai, plĕ lah ih. Mơ̆ng đưm lŏ lah. Anŭn tơlơi khăp ta huĭ đưm đă ră, huĭ kơ mơ̆ng anai ngă sang ngă tring ngă dŏng ta ih. Đưm lŏ anŭn ƀôn sang, mơ̆ gơ̆m brui anŭn hŏ. Yua mơ̆ gơ̆m ang kiam đĭ mơ̆ gơ̆m pô. Mơ̆ gơ̆m brơi kơ tơlơi khăp ta lŏ, mơ̆ drơi lir ƀơ̆ng hrăm, mơ̆ drơi kơtŏp, mơ̆ drơi kan ƀơ̆ng hrăm, ƀơ̆ng num. Ta yom tơm ră anai čŏk hrăm, anai hrăm, ta djai brŭ anai čŏk ƀăng anai hrăm mơ̆ ta kơ. Tơ rai Yuan anai kah. Mơ̆ huĭ kan sĭ mơ̆, Mơ̆ hiư̆m nŭ sĭ tơ mơ̆ tơlơi khăp. Sĭ abih bang yơh, sĭ abih yơh. Đa bleh lŏm nŏng kơ anŏ pơprŏng dơ̆ng. Anŭn ƀuh Yuan dŏp mă abih, kem tao ta lŏn ala ta. Yuan mă ƀĕ abih, jăm ƀĕ abih. Anŭn yơh. Jăm abih ta, ta ngă mă hma krư̆ mơ̆. Đa ngă mă kem tao thu mơ̆ kơ ƀôn sang ta. Đăm lĕ đaŏ Ơi Adai lĕ ta kơ čơrai đoàn kết. Pin mơ̆ ta čơrai đoàn kết phă roi an ninh ñu lĕ. Ñu hơi nao prŏng ta truh pơ sang, nao phă pơrai ta truh pơ pơk, nao tui duah ta truh pơ hma, nao čơkă ta truh ƀơi lian, ta tơ tơm đăm čơrai ñu. Tơ mơ̆ čơkă čơkăn ñu hơi, tơ mơ̆ ƀôn sang ñu. Yuan ƀlŏr. Yuan abih liat leh. Anai anăp anai răm kra, ih pơthĭn. Mơi ngă pơtui. Tơ mơ̆ Ơi Adai mơ̆, ƀôn sang mơ̆. Ayŏng adơi mơ̆ tơlơi rơgơi ƀing kơnong kơnăk mơ̆ dŏ pơ čar Mi, pơ čar Prang. Thái lu mơ̆, pơ Thái lu mơ̆. Mơi dŏ hơnai, mơi dŏ hrăm, mơi dŏ pơmĭn, mơi hrăm anŭn, mơi dŏ pơ Thái, mơi hrăm tơlơi Thái, hrăm tơlơi juăt Thái, hrăm tơlơi khăp Thái, tơlơi rơgơi Thái, tơlơi brơi ƀơ̆ng huă, tơlơi hơdip mơda arăng, tơlơi arăng sa yao arăng ih. Anŭn tơlơi hơdip arăng. Anai pơ ta lĕ. Ñu dơ̆ng git gai ta lĕ. Ñu dơ̆ng ngă akŏ. Ơ, tơmô a, tơmô. Ơ, tơmô a, tơmô khŏ ngă abih kơ ta. Rai abih kăn arăng keo pơtao hlŏm nŏng, čư̆ seng kreng pơtao ta, hring treng, keo lĕ ta, keo pơƀang, keo kue mă jih yơh. Lŏn ala čuah pơtao ta abih yơh. Mah ta abih yơh, anŏ yôm phan ta. Keo sar, keo kơtai, keo anŏ, lu keo ta yơh. Buh črŏk ta, đa buh kơtai, đa buh hra, đa buh lơme, đa buh kơ tơhme ta čơƀơ̆ng, tơhmô pơƀơ̆ng ta ƀôn sang. Yuan anai rai abih yơh, kơ pơtao čư̆ seng mơnuih mơnam ta, đa sĭ răm sôt đa tih anai yơh. Rơngot anai yơh. Yuan anai pơlong anai plư ƀôn sang ta. Hơi đăm mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ yơh kơ lĕ anai yơh. Thun ƀai rai pă. Hmâo gê djă gê, hmâo klŏ djă klŏ. Thun ƀai rai pă anŭn. Ơ, yơh phê ta lăng čuăt lăng phim ñu đơ̆ng. Mĕ kâo brơi taih yơh, anŭn. Ta trŭn anai ta taih yơh. Hmâo tơlŏ djă tơlŏ. Hmâo gê djă gê. Hmâo diao djă diao. Hmâo lơbŏk djă lơbŏk. Hmâo phao kơsu djă phao kơsu. Hmâo ƀăng kơsu djă ƀăng kơsu yơh. Nao pơabih yơh, ayŏng adơi, Yuan thâo djai mơ̆n lah. Yơh. Ñu đuaĭ hlâo, ñu huĭ kơ djai lah Yuan. Drŏng leh, ñu huĭ yơh. Mơ̆t mlam ñu đih pet ta nao krao ngă ñu. Tơlơi anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Hơi ƀing ngă mơ̆ ăt ngă mơ̆ tơ hrơi. Kâo ăt ngă mơ̆. Abih bang met wa, ih hmư̆ laih dŏ ayŏng adơi kơmơi ruă ruê brơi ih hmư̆ pơñen thâo pơklă kơ abih bang tơlơi mơtă anăm huĭ, anăm hmư̆ lĕ luh tơlơi ñu ôh. Anŭn Jrai New Free mơčih tơlơi yit lĕ mơguah anai ayŏng adơi ah, bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.